Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Rekritman 500 nouvo polisie dan enn seremoni ki ti ena dan Gymkhana dan Vacoas zordi gramatin. Premie Minis dir ki ena enn nonb rekor de bann madam ki pe zwenn servis lapolis. Kes Vanessa Lagesse, Bernard Maigrot inn kondane pou 15 an prizon. So avoka, Met Gavin Glover, dir ki so klian pou fer apel. Bann aktivite dan lamer, li kapav ena risk si pa respekte bann regleman an viger. Ti ena enn mor nwaye resaman dan lesid. Ki regleman ek ki mezir sekirite bizin pran? Nou pou fer enn pwin. Ek deor, Khalid Sheikh Mohammed, ki dan prizon militer Guantanamo depi 18 an, inn aksepte pou pled koupab de bann akizasion de konplo atanta 11 septam. Sa pou evit li enn penn kapital. Nou koumans sa zournal la avek bann rekritman dan lafors polisier. Depi 2019, kantite bann lapolis ki inn rekrite inn depas 2000. Se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn dir dan enn seremoni pou bann aspiran polisie azordi gramatin dan Vacoas. Pravind Kumar Jugnauth inn egalman mansione ki nonb rekor bann madam zot parmi bann nouvo rekri. Pou Pravind Kumar Jugnauth, ranforsman bann kapasite lapolis li enn priorite pou mintenir stati de Moris antan ki enn pei pezib ek prosper. Lafors polisier morisienn, li kont 500 nouvel rekri. Enn seremoni an zot loner finn ena lie se zedi o Gymkhana Sports Complex a Vacoas, an prezans Premie Minis. Pravind Kumar Jugnauth finn dir zot, zot bizin fer prev de drwatir, de disiplinn ek de riger dan lexersis de zot fonksion. Atraver set kohort, le nonb de polisier finn egalman ogmante de fason exsepsionel, selon le chef du gouvernement. The recruitment today epitomizes my government's quest to sustain the status of Mauritius as a peaceful place for our citizens and visitors alike. The present group includes 176 women. This is the first time in the history of the Mauritius Police Force that such a significant number of female elements are being enlisted in a single cohort. Premie Minis finn reiter so langazman pou ranforsi kapasite lapolis morisienn pou mintenir lord ek lape o sin di pei. During my tenure as Prime Minister, 21 police stations and posts have either been constructed or renovated in Mauritius as well as in Rodrigues. These infrastructural projects are benefiting both the police and the community at large, as they create the best working conditions for enhanced service delivery. Since 2019, we have recruited 2,028 police officers and 26 cadet officers. As a responsible government, we are committed to providing the Mauritius Police Force with adequate and skilled human resources. Avan ki zot asim plennman zot post, lezaspiran polisie pou swiv enn formasion rezidansiel intans de 6 mwa, notaman a la Police Training School, a la Special Support Unit, a la Special Mobile Force ek o siez di National Coast Guard a Le Chaland. Zot pou forme dan plizier domenn, kouma le maintien de l'ordre public, bann lalwa morisienn, les droits humains, la prévention du crime, la lutte contre la drogue ek la koripsion, ainsi ki le maniman de bann zarm ek la gestion des désastres ek le code de conduite, entre autres. Avek se rekritman, le nonb de polisie dan le pei pe pas a 13 000. 494 nouvo rekri, 176 madam ek 318 misie pou swiv bann formasion pou vinn bann konstab. Zot inn fer zot premie pa o kote de bann lezot polisie dan Gymkhana dan Vacoas, an prezans de zot bann pros. 494 aspiran polisie ti dan Gymkhana Vacoas, akonpagne de bann manm zot fami. Zot pe aspir pou vinn bann bon eleman de lafors polisier. Depi tipti mo ti ena enn rev vinn lapolis, e zordi mo'nn akonplir li, e pou ed lapopilasion. 40 an de sela, mo ti apply pou fer lapolis. Mo pa finn reysi rantre, Zordi, apre 40 an, mo garson pe rantre. Fer enn larm de zwa. Mo remersie Premie Minis, mo remersie lafors polisier. Seki motiv mwa, se kote disiplinn. Lafors polisier, mo gagn boukou disiplinn. E osi, se lafami ki motiv mwa pou rantre. Toultan mo ti inspire pou vinn enn lapolis. Mo ti pou kontan travay dan CID ou CDU. E mo ti anvi evolie ankor pou mo al dan enn pos pli grade anwo. E mo ankouraz li pou so training, tou pas bien korek, li resi. Enn gran defi pou li releve, pou so training, e touzour lafami ankouraz li. Enn rev ki pe realize, me osi devwar rann fier zot fami kan zot pe servi zot pei. Enn rev danfans, antan ki enn peti garson, grandir dan enn fami de polisie, et enn all-round recruit, pourquoi pas? Sa se ankor enn lot rev ankor. Pou nou, se enn challenge e mo kone li pou ariv lwin. Se sir e sertin. Mo papa serzan, mo frer fek rant lapolis, e mwa osi mo anvi, koumadir, rant ansam, pa deryer zot, nou swiv pa, nou ale mem. Kan ou rant dan lapolis, bann la montre ou manier, ou bizin konn koz ar dimoun. Disiplinn, integrite ek dir laber, bann kalite ki sa bann zenn la estime zot bizin ena pou zot karyer. Le metie de polisie, se enn metie ki nob e mo fier pou servi mo pei. Enn travay enn polisie, li ed lepiblik, li diminie krim. Li servi lapopilasion, samem pli gran travay. E bien kontan pou integre dan lafors polisier e mo gagn enn zoli kado dimans mo laniverser. Mo lafami bien inspir mwa pou rant dan lapolis. Boukou, boukou ladan. Wi. Mo pe pans pou rant dan SSU. Bann nouvo rekri pe integre zordi mem bann diferan lekol formasion pou enn lantrennman intansif ki pou fer 6 mwa pou ki zot gagn tit konstab de polis. Bernard Maigrot inn kondane a 15 an prizon pou meurт Vanessa Lagesse. Sa meurt la ti arive dan lanwit 9 a 10 mars 2001 dan Grand Baie. Sa desizion la inn tonbe inpe plis ki enn mwa apre verdik kilpabilite ki ti prononse par bann ziri. 23 an apre meurt Vanessa Lagesse dan so bungalow dan Grand Baie, lakour dasiz finn infliz enn penn 15 an prizon a Bernard Maigrot zordi. Prose la finn deroul lor 6 semenn apartir me dernie ek le 27 zin, ziri ti trouv Bernard Maigrot koupab pou meurt a enn mazorite 7 kont 2. Zordi, ziz Lutchmeeparsad Aujayeb, ki finn prezid sa kes la, finn rann so santans dan enn lasal dodians ranpli. Li finn rapel ki penn maksimal pou meurt alepok, li ti 20 an prizon. Ziz finn osi revinn lor bann pwin sayan, parmi ena atrosite sa krim la, lefe ki Bernard Maigrot finn touzour klam so linosans ek kantite lane ki finn pase. Bernard Maigrot finn ainsi kondane a 15 an prizon. A bann zournalis ki ti andeor lakour, Met Gavin Glover finn dir ki so kliyan pou fer lapel santans ek osi verdik kilpabilite. Mon kliyan, Misie Maigrot, klam touzour son inosans e fer apel de la desizion de lakour dasiz de le trouver coupable et de le donner une sentence de 15 ans de prison. Ce sera fait dans les jours à venir. Et par la suite, nous allons aussi demander à ce que Monsieur Bernard Maigrot soit relaxé sous caution. An atandan, Bernard Maigrot finn real prizon, kot li ferme depi inpe plis ki enn mwa. Ladrog an form likid, enn valer 60 milion roupi, inn sezi le 28 Ziliet. Sa inn posib gras a enn operasion ki'nn fer par Customs Anti-Narcotics Section, MRA, ek Special Striking Team lapolis. Zot inn dekouver pre 4 kilo ladrog ki ti dan bann boutey plastik. Finn ouver enn lanket. Enn touris saoudien inn mor nwaye le 30 Ziliet kan li ti pe fer kayak dan Sin Felix. Sa insidan la fer nou rapel ki ena bann risk kan nou fer bann aktivite notik, ki bann mezir ki bizin respekte. Nou ekout Lindsay Morvan, direkter Tourism Authority. Ces skippers-là, avant de pouvoir opérer, ils ont un training. Ce training-là comprend, de la part des capitaines de la Tourism Authority, mais il y a aussi d'autres acteurs comme le Fire Services et même d'autres services pour s'assurer qu'ils savent se maîtriser quand ils sont dans la mer pour pouvoir assurer la sécurité des clients qu'ils sont en train de transporter. Mais, bien sûr, ils ont aussi un training. Après ce training-là, ils ont un examen. Il y a un capitaine qui travaille chez nous et aussi des officiers de chez nous qui vont sur place vérifier si tous les équipements sont en conformité avec les règlements de la Tourism Authority Act. Et quand on a des complaintes, on répond à ces complaintes pour aller vérifier. Ou'nn finn sirman remarke pe fer bon letan ek pe fer so, me sa pa pou dire sa wikenn la, enn antisiklonn pou fer nou gagn inpe fre. Nou ekout direkter par interim stasion meteo Vacoas, Dokter Raj Booniadi. Nou pe atann ki pou ena enn sanzman de rezim apartir se wikenn la, kot nou divan pou koumans ogmante e nou pou gagn bann divan relativman di sekter sid, kot nou tanperatir pandan le wikenn, li pou inpe pli, li pou pros de lamwayenn. 12 a 13 degre Celsius aswar e lazourne, li pou kapav vinn anviron 27 degre Celsius. Ek stasion meteo Vacoas inn met enn avertisman forte houle pou Moris ek Rodrig. Li pou valab apartir midi demin, 2 out, ziska 10 er dimans, 4 out. Bann gro vag pe apros bann lil Mascareignes par le sidwes ek li pou koumans inflians leta nou lamer otour Moris ek Rodrig apartir demin, pou kapav gagn bann vag ziska 5 met. Bann vag la pou inflians prinsipalman bann lagon dan lwes, sid, sides. Li konseye bann peser, bann plezansie ek piblik pou pa sorti anmer ek pa avantire lor bann laplaz. Ek dan domenn lasante, Petite Rivière Area Health Centre pe vinn enn mediklinik, finn fer enn seremoni ofisiel azordi gramatin an prezans plizir personalite, parmi minis lasante Kailesh Jagutpal. Minis lasante inn revinn lor vizion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, se amelior bann infrastriktir lasante piblik, enn demars ki'nn bien akeyi par bann abitan. Sitie lor rout rwayal Petite Rivière, Area Health Centre sa lokalite la pe sed so plas a enn mediklinik, enn konversion ki permet a bann abitan benefisie bann servis 7 zour lor 7. Dan enn Area Health Centre, le servis li ziska 6 er leswar. Mintnan, dan enn mediklinik, kan nou fer li vinn enn mediklinik, li ziska 9 er leswar. Pou ena plis de spesialite, bann klinik de spesialis ki pou vinn isi. Pou ena obezite klinik, par exanp, bann promosion de sante, bann screening, nou pou fer sa isi. Lobzektif osi pou desantraliz bann servis de sante ki anviron 40 000 dimoun pou kapav benefisie. Pou larezion, nou ena Idéacan Mediklinik, nou ena Coromandel Mediklinik, mintnan Petite Rivière Mediklinik e Kenham AHC osi ki la dan le proze. Alor, nou ena kat network la ki pou servi larezion Health Region 1, ki zere finalman par Jeetoo Hospital. Alor, bann spesialis de larezion de lopital Jeetoo pou vinn dan sa bann sant la pou donn nou bann servis. E nou pe azout enn zafer ki nou apel le NCD Lifestyle and Wellness Clinic ki pe vini devan. Nou ena de medsin ki la, nou ena enn charge nurse, enn female nurse, enn male nurse ek de healthcare assistant. Enn linisiativ bien akeyi par bann abitan. Bien kontan, depi 4 an nou ti pe rod sa, nou lekip ti pe rod sa, konseye de vilaz de Petite Rivière. Me zordi, kan nou gagn li, se top pou nou e bann abitan levwazinaz, nou bann kamarad kom Gros Cailloux, Canot, Albion, Pointe aux Sables, La Tour Koenig, tou pou gagn servi sa. Bien kontan, nou gagn sa dan nou landrwa isi. Olie nou pou deranze, nou pou al lopital, me nou gagn li pre, pli fasil avek nou isi. Sete osi lokazion pou minis Kailesh Jagutpal zwenn personel sir plas ek bann abitan pou bann esanz. 16e edision Outstanding Cambridge Learner Awards inn fer azordi gramatin dan Mahatma Gandhi Institute dan Moka, enn seremoni an loner de bann etidian ki'nn bien travay dan lexame SC ek HSC pou kive 2023. Minis Ledikasion ek bann reprezantan dan sekter ledikasion ti prezan pou sa seremoni la. 113 zelev finn et rekonpanse pou zot rezilta exsepsionel dan divers filier akademik pou kive 2023. 27 dant zot inn ariv an tet dan lemond o nivo SC ek HSC. Mo remersi Die avan tou, mes parents, mes enseignants, ma fami ki ankouraz mwa toutlong sa traze la, spesialman pandan se dernie zane la, li ti tre difisil, me gras a zot sipor ki mo'nn kapav make it there. Donk, e lamour pou mo matier osi. Ben, seki fasinn mwa dan mo size, se ke nou aprann boukou bann zafer pratik, bann zafer ki servi nou dan lavre vi, li pa nek teori. E nou deal boukou avek bann zafer dan lanvironnman, mo'nn fer zeografi, wi, li deal avek boukou dan lanvironnman. Mo'nn travay boukou dir pou sa, dan konze, mo rapel, apre mo mock, mo ti pe fer boukou papie, epi se an additional maths, donk boukou papie lor internet, donk mo'nn rode, mo'nn al travay. J'ai beaucoup appris sur la société, le système d'éducation à travers le monde et aussi la famille et beaucoup de recherches approfondies sur le sujet. Toultan mo ti kontan fer audio depi first. ziska grad 13, mo'nn fer Ourdou. Ourdou li enn tre zoli lang. Vis Premie Minis ek Minis de Ledikasion ankouraz bann zelev pou kontigne repous zot limit an term de zot aprantisaz ek akord enn gran linportans a zot devlopman personel pou ki zot kapav vinn bann meyer. Dan le sistem, nou ena bann zelev ki fer tre bien, nou ena enn posibilite ki nou lelit al ver lexselans, e an mem tan, nou vinn avek plizier ot posibilite pou lezot zelev, plizier pathways, kouma nou abitie dir. Me la, li demontre klerman ki le sistem fonksionn, ki nou bann zelev travay e ki zot fer zot pozision atraver lemond. Walid Bagadi, reprezantan Cambridge University Press and Assessment, inn soulign bann avantaz ki sa linstitision la donn a bann zenn Morisien an matier ledikasion avek bann lexame ki organize sak lane dan 150 pei. Sa bann zelev la ena enn lavenir prometer devan zot. Ek sa dimans la, Cédric Lecordier, ki ena 35 an ek manb de la Compagnie de Jésus depi 2013, pou ordone pret zezuit. Dan sa seremoni la, pou ena so bann pros, so bann konfrer. Li pou gagn so mision depi Monseigneur Jean-Michel Durhône, enn seremoni ki pou fer dan kolez Lorette Mahebourg. Avan dir wi, li'nn pran boukou letan. Lorea, apre bann etid segonder dan Moris, li'nn answit kontign so parkour akademik dan Lostrali. Apre, li'nn retourn ek servi lakongregasion bann Zezuit. Le zenn om, li pre pou viv so mision. Alor, ena plizier moman kot lapel, koumadir, fode pa mazine, koumadir, gagn enn kout telefonn, koumadir, ou bizin reponn enn fwa, apre li sanz ou lavi enn sel kou. Ena dimoun ki li koumsa, ena lezot dimoun, par exanp, mwa, se, sa par enn, koumadir, mo kontan servi sa zimaz la, enn dife kikpar. Enn zafer ki, koumadir, dan leker, pe fer konpran ki kapav sa lavi inpe konvansionel, seki lasosiete atann, lareisit, kas, travay, bann zafer koumsa la. Depi ladolesans, koumadir, mo santi, koumadir, sa pa tro pou mwa. Koumadir, mwa, mo ti anvi viv enn lot kalite lavi. E, koumadir, ena, avan lapel de Die, petet ansam ek lapel de Die, inpe melanze, ena dabor lapel de la mision. Cédric Lecordier, li pou le premie pret ordone par Monseigneur Jean-Michel Durhône, e li deza konsian de so responsabilite. Le zenn om de lakongregasion bann Zezuit, li napa atase a enn diosez e li pou amne a exers so minister partou kot li bizin ale. Mwa, enn disip, enn fis de Saint Ignace ki zis deryer. Mo dabor dan enn kongregasion reliziez ki mo'nn deza fer bann ve de relizion, povrete, chastete, obeisans e le dezir de vivre et de mourir comme jésuite dan la Compagnie de Jésus, setadir enn kongregasion ki ena enn travay ase ouver lor lamision. Koumadir, so lide, se aider les âmes, trouver Dieu en toutes choses. Sa gramatin la, li ti akote so bann frer, enn zoli moman ek enn moman de rekeyman dan Saint Ignace Rose-Hill, le fondateur de la Compagnie de Jésus. Dan bann nouvel deor, Khalid Sheikh Mohammed pe prezant limem kom le servo de bann atanta teroris 11 septam 2001 dan Lamerik. Li dan prizon depi 18 an dan baz militer amerikenn de Guantanamo. Li pou kapav evit enn penn de mor, me li pou bizin al prizon avi. Epi, spor, dan Jeux Olympiques Paris, enn sel Morisien ti an aksion azordi, se Anishta Teeluck dan natasion. Li'nn sorti trwaziem dan so seri de 100 met dos. Sa eprev la inn ranporte par la Moldave, Tatiana Sakultan. E nou fer enn pwin lor nouvel letan aster la, selon stasion meteo Vacoas, enn antisiklonn ki pe apros nou depi sidwes, li pou fer bann alize modere demin gramatin. Enn avertisman de forte houle ki pou anviger lor Moris apartir demin a midi e ki li pou valab ziska 10 er, 4 out 2024. Letan pou korek aswar. Pou ena ti lapli demin gramatin dan lesid ek lor plato santral, ek apre letan pou korek. Divan pou soufle depi sides a anviron 15 kilomet er. Lamer li pou for odela bann resif avek bann laoul depi sidwes lor 2 met 50, bann sorti an ot mer ek dan bann lagon wes ek sid li dekonseye. Apartir demin apremidi, sa bann laoul la pou vinn pli gro, li pou kapav vinn ziska 5 met. Bann vag la pou inflians prinsipalman bann lagon dan lwes. es, sid, sid-es. Li konseye a bann peser, a bann plezansie ek piblik pou pa sorti anmer ek pa avantir lor bann laplaz. Mare ot 23h18 ek demin 13h08, mare bas 18h14 ek demin 6h31, soley pou leve a 6h39 demin. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.